Ari guys, oh. Di ini na lugar guys sa Iloilo guys. Bisan bilin mo yung utang mo sa dalan, hindi sa madula. Yan guys, oh. Damo tao. Yan. Damo tao di. Di ini na lugar guys sa Iloilo. Kung ba lang yung hindi ini na lugar, ipa-comment lang guys. Pa-comment lang sa comment section. Ay guys, pinagabot pa utang. Diri lang na guys sa Iloilo guys. Ambot lang sa ibang lugar ko. Parehas na lang na